Macho morigereria naende karibu ase getaseni gitu kia maskani ase tugukwanira amang'ani tubuna abagusi omondu tubeke gusi erinde ritwigwana nimbwate rikuba isinini. That is why oigwete riogiriane ritari kuigwekana buya onye tura subscribe ase channel igatema yatinki oganyete nando onye koro mugusi koranche bateke baterekera abunga subscribe erinde rio tosuka sobuamo ekiagera amang'ana nkorosere timo twaiga na mange mono onye togo subscribe ebintu ebinke birabe ng'a biagweteire kaka sungura siasa ya gusi ya matuka ya make yabere siasa nkweboria maswali ng'ane nkige kogera abagusi togokora siasa engabuneye eyo ekerango some ebitabu ya history ntana koyerora kegokoreka ase gusi yaitu manyete tubona abagusi ntobwate abarai bagotora tubwate mumuromi ntomonene okorwa Daktari Fred Matiang'i okorire emeremo ase serikali emiaka 10 eserikali enene oretire amagenderera manene buna bono ekero okorigereria abasikari uniform babegete gokoinyora Matiang'i ekero okorigereria amatemu a KCP na KCSE igokorora Matiang'i ekero okorigereria school bus chia school igokorora Matiang'i igokorire emeremo emiya intobona abagusi nere toroche mumuromi ntomonene nkiakobera mumuromo nene ase engencho ere gakorachi county 47 chia Kenya mumuro kabero komubwatia no mumuro korukung'a Governor James Ongwae. Governor James Ongwae okorire miaka 10 bune governor ochagetie county koru scratch oyikirie ase yaikire na beto mo permanent secretary ase serikali ya moire serikali chinde agakora emeremo emiya mono bono igoto mwetogereti na intubuno mumuro itokorugusi oyo toraire nando okogendanga buya na masikani tobwato mumuro ndo iburu moisondo omumuro itomo kokoti nendugu yane omuya okorukusimba arati ochieto mugusi Nairobi akabori chikura Dagoreti isiko agaka abanyene isiko akaye guchikura okorre emeremo emiya buno mubunge oraire constituency ye president ese state house ye gotoka Dagoreti okorire emeremo emiya naende bono orore ng'a yambuye emeremo na akorire Nairobi tiganye extend gocha gusi abantu baito na barabuo banyora amagendero bono abo muri abatatu nakwaneire abande mbaro babo bure abande mbaro babo ngeri lakini abwe nabatiga isiko asengencho siasa chiarorekanire gusiga asa matuka make nigo chirengeta aba muri abo batatu na kikegera nabakwanira mwako bure nero korre emeremo emiya na beto mubunge na korete chi company ao obeire cars ya roads and infrastructure okorre emeremo emiya nande bono ngogwaniara obo governor same case na Samu Ngeri obeire ambassador obeire omubunge okorre emeremo emiya gusiga ekero gotebia omwana soma okomatenga soma oiche kobabuna Matiang'i soma oiche kobabuna Ongwae na butukubeka abana baito moyo igo buna bono moisho minto makogoti kuruku Brian etwa mubagete Matiang'i ekiagera na bare no nonsense person buna Matiang'i are very serious ne binta gokora bono tukamubakare na Matiang'i no mubernera abwa tomonera buna Matiang'i bono aba muraro batatu bachakire gotoretera siasa gusi eyo totachi gwanchira na ntubune gesauke mugusi siasa yobo soku siasa yobo ochi siasa yobo waka nobonyira bono nonye no muchari simo menyete bari mondigirire tinka seino etoke ngo mochinoro bwataba mura batano omo muromo no imukire no moro ochakire gotianira bamura banda abake omo muromo kokoti nero imukire no moro ochakire gotayo muromo nengantorore enkeyo bwancha tibwancha onye bagakamba ago soaga tibakonye enkeyo egento kegotoke enkeyi next nembera bona usiba minto
egento toroche kego chikoba gusiga abachori bokoera bwo mutienyo 8 tarehe 9 nembera embera ereng'aki ngo chikobera tori isiko ya serikali toko na kweyagi na gwechoka na koruo arati imoke achake gosomera ongwae in public ongwae imoke achake gosomera arati Matiang'i nerende tosigete buno omomura omonene nere bwekeiri nere ochira gosomera abamura bamuabo Matiang'i nere twakagerete ng'aki omboga akoro omomura omonene rende nkware kurangiria ongwa amatenga yawe ngwae ona ayo kumbwatu yo kabere nkenya ng'aki togokora nchungo gochia kurangiria ate amatenga ya nana omakogoti oreta kono kuburabura nchugochia obabekamo obatenga ya bono baisi baminto aiga mono minto mama otorusiyo botaka buna abagusi twakineriwe mechande mekong kutwanyorere biro gebye binene tikaturigererie enchera tokobirigia tobinyongore orangire nonye mbaro bure orangire nonye mbaro nkiri orangire ba manso niyo yongo bati abaishya baikaransa ga nonya abande barabane ne gukubwa lakini bono rende naje gwekira ko mu muroma na serikali ya Uhuru Kenyatta batebi yanchunga ngi tokobuna mugambe muigwana lakini bono turachaka gotianira in public Matiang'i agenda imukia abageni kuru Nairobi babo CS Magoa abareta abosongo aiche gotianira ongwae kagutumike Giswahili ne Gisongo ngakibono ngakitokorekana gusi arati imoka ko musangerekano kenyenya aimoke achaka gotianira ongwae ngabono ntorore mokoreta Ida Odinga gusi ntorore stage yiga bono ikininki bono bokworoki ongwae nere imoke gavana nere achaka gotianira arati mo muromo wabo nere atianira Matiang'i imoka achaka gotianira ongwae ngo kobwatande kwebire chibese abaye musiaba nko basibande polisi goikabakore nini ikininki bono mogotwara kintu buna abana tugukina tubarigire timnegesa kukimugusi Raila Odinga imoke kuru Nairobi aicha igerera gukora umusangerekano hari atabageni baje banene mumenye ko imoka muchake ko bono muchake kuruterana chichuba na gwaka no bonyira na kuogerera aso mugakare iguru kaki bono inu mogotwara gisokero mugaka Raila Odinga aimoke kuru Nairobi ari atabageni baje babo Kalonzo ari atababo ababunge bande kuruchise mochinde aiche nabageni abanene aiche tago mumenye ko imoka muchake gukurena na gotebania mangana makong asumu gakaruchi na maiso mituye no gokorere mirimo mama Ida Odinga rende secondary go jikobe president mambi ngo chare gusi Haramisi ngo chare na deputy president ekurukumada Karua batebire ngo chabare gusi arati amenye kuimuka achaka gutiana ngo musangerekano yo ntorore ige kuri Kamoro bono tigamba buri abana baminto ikininki bono mukworokie ikininki mukworokie harati atianira ongwae atianira arati atianira Matiang'i atianira arati tuchake gutianira ikibone ngimukworokie ngimugutworokie ntona bakichikura abangura abanene twegenete ngakiyaya iruni inu turuche bune serikali Matiang'i nayo mumuro mintomo nene naye turuche ongwae nayo mumuro kabere kakini inu turuche ono maboke bochake kurwana in public nane mukura ne Biswahili ne Bisungu asa abantu bategerete kuruhisiko bone ikinki bono mukworoki what kind of politics is this ikininki bono mogoto somintu Raila ngo bare president nyasaye kawanje omotienyo togocha motienyo nano olebosi tariki 9 ko bare president ekero kya Matiang'i byachire Bukamba Kalonzo Musyoka kibwate marre birogo binde byachire Western ebirogo binde byachire bagere moroche na maiso ebirogo binde byachire Boikoyo bone negasi eno ga noko na gotiemana na siasa cya gusiga moko na gotiemana abasacha bande bakari kurwanire birogo Nairobi mituye no merongere mituye no korere meremo mutare ko ari mubwata baba chino na gochya Matiang'i buna yatata ga mbogo kwage taba abagara bo kabaka chitia gazi
ukabakorie gasi enkongu ugaitarairo ukamusunyura ukamwaka masazi ukamuita chitia gasi ukamusiekera chipara ukamusibine chibiribiri utakumwebereri gose gaki na tokonye serikali kigocha bona aracha emwa mogoserete omaete Matiang'i karare kogosa ebare goteba bagere bare goteba naki abagusi Matiang'i karare korutero Raila chitia gasi abagusi bono naendo mugakochire gusi nani muchake kurusani chianga asare igoro muchake kurama na asare igoro muchake gusaira na asare igoro bono inki kubaria inki kibakonete bono nye buone ekera bageni bachire no tware kurwana no mukungu gosengo mate etugwitinya mariga twageni abageni bagenda siasa ya gusi ntori gokana anda nene nabora nyore mechando ya toki unabona mogote bonko ibire onyu ibire nane muruno bumaino ibire mususure ga gusiga tari moko mususura moko mugori gochi esi moko ira gochi ongwa na onyara atio kogose naye mususure ke gusi takwende gususura arati ke songo takwende gususura arati ke swahili ikaransa bosongo ga iga chioteri mususure ke gusi eri turusio bonyira ase serikali ya raire gochi turusio bochi omwaka gosina rore mabera atoyagetari Matiang'i onyo kogo susuro ngwae musureke gusi ikarasa musureke gusi arati na onyo kogo susuro ngwae susura neke gusi lakini bono morangeri abagani mochake gususura ne bisongo mochake gususura ne biswahili ikoye karaba kurwana ngora muri bakwa ne biswahili ne bisongo korra muri abagere mata karaba gususura ngora muri bakwa ne biswahili ne bisongo bona bagusinki tuke tokonete nkimwata orobo soku ga Matiang'i kimwata orobo soku go ngwa kimwata orobo soku ga arati kimwata orobo soku ga kobe kana to amubona bana injine ntu jago basusura koba kori tore mermo sawa nyamo gwanja gosikana rangerani harati ongwae na Matiang'i rangerani ikaransa ekera bageni barure Nairobi to bageni buya bakogenda tuchake gususurana tariro kera bageni bachire nari mugo chaka gwakana matobe siasa ibe gusintu aje bugati ogenda Nairobi abagusiboka ogenda Nakuru abagusiboka ogenda Turkana abagusiboka ogenda bo Kalenjin abagusiboka ogenda bagera abagusiboka bagusintu aje disegi abagusina abantu togoteberania asobuororo abantu togosikana buna Matiang'i agoteba abantu togoteberania intwig igi togen kato teberani buya tari karaba gani bachina ni moko anda waka no bonyira onyo ngwo bango mukutano aje bokoreta mama idodinga tiga kore arati na kubwata chinguru na yere na jo kana isio yo egwikiende na yere rangeri mama ida odinga rangeri no yonde na yere kore yari yao maisha inasonga Matiang'i na no onye go kuibu benga arati na korto musangerekano ya karangeri Raila na tiga kure rero na ye bango yo iwike gocha na ye ligiraira matebi na ye nchuo na ye banga kora peaceful anye mwarore mo kuigwana kero mundo tikapange kivyake ongwe kako bango yoye moya maskani akore arati ka bangiro yoye moya maskani akore Matiang'i na ka bangiro yoye moya maskani akore abagusina batutagitiko tari uko na kurwana motaro chibuya serikali yegocha motaro chibuya serikali yegocha kabera morega sona mutuweru mutanyeshewa chera sikita Matiang'i nara ko yanda okobwatu gose na akuru gose ne gari yakora magoso muntu ga kwa tambia Matiang'i we tambia Matiang'i baba yangu ako yanda ganturere matiko kobwatu kabatengo tambia Matiang'i we tambia Matiang'i kwa warke na we tambia Matiang'i yani tusikire tutarende tia masikani ayanko erare omutienyo nane tuteberete bisegi byaga gusibyoka tutarende ti arati nko bare gabana aso wanja konya sai aturaya so ngwa atigeire bunega sagukyo mugusi eto expected Matiang'i nero leire CS eto go saranga papa ga kuira chikura na anda atigari komo mu CS
asa serikali ya baba tunagusuka ongwa nero konyire Raila bintu bike nere kara rangira uombo nangu atokonyete nchuto kobeka asa serikali aba gusito skebosio lakini turarama na so mugakari iguru twarutira na chichu waso mugakari iguru twasiora nchianga so mugakari iguru chiadi box chino nchikokora chiremeremu inabori chiadi box chino kora chiremeremu tika maskani atoke na basor na babwata chinderu ongwa bone miaka rochi 70 na ongwa ere ne sokoro yane kora ancho mwako ongwa sikama tiangi sikana arati omwaka matiangi ebono ntata na gosorora sikongwae osikarati arati mo muromi nto na gosororo mbogo sikama tiangi sikongwae to sikane bunigese gukyomugusi nari amasikani yakoba ongwae tika korobo gambi agende na aje kugocha ikaransa koremeremo ari asatigirete gokonyora na ibete mususure we don't encourage thieves koko chabuno mugabana gokonyora evidence na roro onyora ngachibe yasegeta abegete gakaiba pas mususure tutubati muchanda lakini bono tuana kuramba na gase bintu bitari tuana gosusura na saba geni bari igoro eine tabiembe obunobo hochi obunobo kayayu nobunobo nyira. Thank you so much. Yandra go subscribe na anonye tora subscribe channel yega amange ngo gweterare subscribe twasema ni ntumune gesokyo mugusi naende nabondagania maoni kurwa semore mwa comment ya musa mwate baya kaka tokore BCD tokuwa nega tokore BCD ni mate video enko enyora bare komura change nabonda akempia mono. Thank you so much. Kasaba cinnamon.